tab tom cub ncuav sawv puas tab kuv ua tau ces tab tom cub tsaus ntuj li ntxhais. Cov no nws yog ua light pink no, light blue, hais lus light, ces lub lauj kaub nyob nram no, ces nws tab tom cub ib co rau hauv. Tab tom cub ib co rau hauv, cov hauv dawb dawb nws niam ua ob peb qhov lawm li no ces yuav tau noj tiag lauj. Tab tom muab nws cov khob coj los tso pleev pleev tsuag roj rau es kom ib pliag thiaj li tsis nplaum. Koj niam yuav nquag luaj li ntxhais, nej niam nquag nquag li ntag. Cub ncuav sawv, yuav noj ces yuav tau cub nyiam. Hasn't stopped President Trump and those who support him, however, from suggesting a third term. Should I run again? You tell me. There's your controversy right there.